Hey tout le monde! Aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo et aujourd'hui on va mélanger 4 slimes et on va vous les présenter. Mais on va pas tout mélanger et on se retrouve tout à l'heure. Donc voilà, on va faire ça. Donc comme vous voyez on a des petits pots. Je sais pas si vous voyez tout. On va tout mettre. Tac. Si vous voulez gagner des petits pots, dites-le-nous en commentaire. Et voilà, donc tu commences à présenter le tien. D'accord, Voilà. je vais vous présenter ce slime. C'est un slime qu'on a mélangé. Deux slimes qu'on a mélangés. C'est du mauve et du vert. Voilà, mais ça fait pas trop réagir, ça fait comme ça, voilà. Tu veux combien de pots de peinture? Tu choisis lequel? C'est le tien. Le rouge ou le violet? Lui, c'est le violet. Le violet. Donc voilà, on va vous présenter. Je sais pas si vous voyez très bien. C'est du violet, on dirait du bleu, mais c'est pas du... Parce que le bleu, c'est comme ça, les amis. On dirait plutôt du noir. Tu peux faire de même ou pas? Ça m'interdit pas, moi. Alors. D'abord, tu prends ça. Il y en a là, donc on va pas tout gâcher. Voilà. Voilà. Vas-y, mélange, parce que ça va être collant. Je te dis pas comment ça va être collant, frère. Ça va pas du tout être collant, ça va être dégoûtant. Je crois qu'il fallait un peu plus grand, hein. Voilà, on a fait ça. Veux-tu mettre une couleur avec? Non. Une couleur de ça. Tu veux ça? Et bien comme ça ou je peux mettre encore des paillettes? Regarde, fais ça. Voilà. Attendez. On va essayer de mettre le maximum qu'il y a là. Voilà, tiens. Donc voilà, le mauve c'est fait. N'hésitez pas à mettre plein de pouces bleus, à vous abonner, à activer la petite cloche et dites-nous en commentaire si vous voulez qu'on fasse une vidéo tuto comment faire du slime. Et nous on le fait pas comme les autres, enfin on le fait comme les autres, mais on va mettre d'autres trucs, je sais pas, des M&M's pourris, un truc comme ça. Ce serait bien. Donc moi je vais vous présenter celui-là, c'est le violet que j'ai dit. C'est pas le même, regarde bien à côté. C'est pas le même, pause. C'est pas le même parce il est que foncé. là, il est plus clair et lui il est plus foncé. Donc voilà. Tu veux mettre des paillettes? Ouais, je vais en mettre. Quelle couleur? Si je peux mettre des rouges. Bon, allez, on est fou, on va mettre des rouges. Je sais pas si c'est le rouge ou jaune. C'est bon. Mais les deux si tu veux. Ben oui, attends. Donc voilà. C'est moi qui fais le bruit avec toi. Attends. Comme vous voyez. Attendez, on vous arrête un peu. Donc voilà, j'ai fini. J'aime pas. Enfin, c'est pas ce que j'aime pas. Je voulais faire une autre couleur. J'ai cru que ça allait faire une autre couleur. Dans les pulls. C'est pas possible. Voilà. Voilà. On dépêche. Donc là, on va commencer l'autre. Ouais, vas-y. Bah voilà, c'est le slime comme ça. On va pas mettre des paillettes. Non. Et je t'ai quitté, Là, et comme ça. Elle a dit qu'il fallait toucher tout le temps parce que non, pas tout le temps, mais tous les jours un peu. Parce qu'en fait, en premier, quand on a commencé à le toucher, il a été un peu. mouillé. On dirait qu'il était mouillé. Regarde, fais ça. Voilà. Fais ça. Oh là là, catastrophe. Attends, on peut le refaire. Oui. Fais ça. On s'en fiche un peu des perles. Donc attends, vas-y, pose-le par terre. Par terre, sur la table. Pour qu'ils voient les abonnés. C'est du tabac. C'est du foutu. Bon, on fait l'autre. Tu veux pas mettre de paillettes? Non. Lui, il a déjà de paillettes, qui est verte. Donc voilà. C'est mon préféré. Avant, il avait des éponges, mais maintenant, non. Oh, mais je suis déçue, ça veut pas faire.
Je vous dis, je suis tout le temps déçue, moi. Parce que ça va pas le faire. Ah, ça fait une forme bizarre, là. Donc voilà, on va le faire. Hop, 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 hop. Non! C'est comme ça. C'est une blague. Ah non, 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 il faut pas qu'il me colle. Faut pas qu'il me colle. 1, 2, 3. Oui, donc les amis, si vous voyez, c'est un peu ma mère. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Non, mais c'est pas grave. J'espère qu'elle vous aura plu. Et n'hésitez pas à vous abonner, liker, tout ça. Et demain, on sort une nouvelle vidéo. Je sais pas si on l'a fait demain. Non, pas encore. Mais on la met vendredi. Peut-être, oui. Et pour vous le dire, si vous voulez d'autres vidéos et tout, n'hésitez pas à mettre en commentaire. Et des pouces bleus. Si vous voulez que je vous montre mon décor qui est derrière. Bon, c'est un peu de n'importe quoi parce que j'ai pas signé. Enfin, voilà. Ça, c'est ma photo de classe qui est là-bas. Je sais pas si on peut... C'est facile de la trouver. Avec ses sourires, c'est facile. Ouais. Moi, je suis là. Donc voilà. Elle est là. Attends, montre aux abonnés. Ah, j'arrive pas. C'est une blague. Ah, voilà. J'ai le tête de cul. Donc voilà, les amis, c'est la fin de cette vidéo. On dirait que c'est l'unique qui... Ah non. Ouais, je te jure. On dirait que c'était l'unique qui voulait faire la photo de classe. Bah oui. Bon, bref, on vous laisse et on vous dit à très bientôt. Bye bye tout le monde. Bye bye.